Саха библиотека культурнай центрыгар режиссерунан үлэлиибит. Бэйэм колледжка Аха. Оҕолорго театральнай студиялаахпыт, Мельпомена диэн, онно бу кинигэнэн ылсаммыт, кинигэни ааҕабыт, застольный читка диэн баар, эмиэ импровизациянан үөрэтэн бараммыт, билигин спектакль постановка курдук 15 мүнүүтэлээх курдук буолар. Онно зрительный залга кэлэннэр көрөллөр. Колледж культуры бүтэрбитим, билигин АГИКка заочно үөрэнэ сылдьабын Захар Никитинаһы. Так, вопрос ыйыппыккыт Ханнык билиҥҥи үйэ геройа кимий диэн. Албан аата өр баатырбытааты билиҥҥи үйэ геройа бу эдэр ыччакка то лично бэйэм ааппытын этиэм билиҥҥи үйэ геройа көҥүл киһи, духовно баай киһи дии саныыбын. Хата эрэ биһиэхэ били биһи төрөппүттэрбит, эһээлэрбит, эбээлэрбит били Сэбиэскэй Сойуус воспитаниелара иһин бир халгына кэлэр. Инни хаҥарыма, инни гыныма, итинник айыы, итинник санааҕын этэр. Ол иһин хата эрэ оннук баар. Мин холоро билигин социальнай сетька олоробун, санааларын маннык сааһылаан, тугу саныылларын маннык 100% эппит буоллахтара мин кинилэри хата эрэ смелость булан эттэ диэн биһириибит. Онно духовно богатый киһи баай киһи билиҥҥи кэм геройа диэн Онно диэн тигити театрга эдэр ыччаттар сылдьаллара аҕыйаата диэн бары нууччалары Моргенштерннары истэҕэ диэн хадара олорон атым испэр хомойдум наһаа бара буолбатах ээ мин мин наоборот бэйэм олох кыра эрдэхпиттэн оскуолаҕа сахалыы литература чааһын хайыылар этэ оскуолаҕа сылдьан Нуучча тыллааҕар саха тыллааҕар нууччалыы литератураны быдан үөрэтэллэр эбит. Мин бэйэм лично сахалыы уруок буоларын кэтэһэр этим диэтэҕэ китэ саха литературата сахалыы кэпсээн ааҕабыт диэн оҕолорунан өттүлээн ааҕабыт ону кэтэһэр аҕын этим. Онно ити оскуолаҕа эмиэ аҕыйах бачаас баартан иттэн эмиэ быһылаах. Дьону бу оҕолор төрөөбүт тылларын билбэттэриттэн диэннэ. Вот. Уонна туох диэн Мин аһа туохха Чурапчы сыланыгар Георгий Прокопьевич Башарин мед аатын оскуолаҕа мед оскуоланы бүтэрбитим. Оннук курдук уонна там хаҥан Биһэн оллар билигин туох оҕолорун оҥордубут. Билигин сэттэ мэтириэт мэтириэт туруора сылдьыбыт зуумунан эмиэ кырдьаҕас саастаахтарга Чолоковскай зуумунан то билиҥҥи туһунан зуумунан хадары выход буламмыт ааҕа сылдьыбыт билин пока застольный читка курдук олорон конечно били театр туох зуум буолан хааччахтардаах буолан удобнай баайы эрээри ник үлэлиибит тиийэбит диэбит курдук. Нэдиэлэҕэ иккитэ буолар, кэлэннэр.